Ravguangc rui katuang phuamlingmei kaguay khou nchunzaenghmei neihla zaenggaymei tiiloumei sw diu o. Home Crusade gayna Ravguangc rui nduanglou the, Crusader guay rui ni tachuina talou ding the, kaikhunc kathuic rui ni riuchuina riulou ding the. Aniu taanc bammei hei Ravguangc ruina kahawmei tuang the. Kumna family ruina duichu buang a sini tiipatloumei khou tei Ravguangc ruina suaihiamlou the twna Matthew 10 tuang 42 khou kum salou e. Crusader nunc guay ruina suaihiam laatowmei kahak tei kaikhunhmei guay rui ni laatow puni the twmei mi hei Bible lat the. Ravguangc ruina Crusaders nunc guay khou, kaikhunc kathuic khou suaihiam gayna tiiloumei sw diu o. Sei hei aniu tuang theme khou New King James khou kum salou e, Not so with my servant Moses. He is faithful in all my house. Moses sei faithful swliangmei di the tu e. Ravguangc tuang kaikhunc khou, Ravguangc khou lwmloumei pang khou lwmnuhmei pu kiu thu Moses hei the twna Ravguangc ruina kum salou e. Seilau thuan hei mi hei aniu ningtow nchamlou khou Number 1 tuang 46 khatnina 2 tuang 32 khou e, Egypt kandih khou ta ruina Red Sea kan parap twmei ganv khou tei Israelmei sing hei 603,550 the twna kum sa e. Mi hei nganvmei lang, mi kiu sini tingkum nchui ruc ku kanmei lang ta tei pupei tuang de tu e. Alau na swna sa ta ntumei guay ta pu mak ge. Kum twna aniu khatlou pui the thu, laa ruc dauh sini Egypt khou ta ruina Kanan kandih Red Sea kan patmei tei kaniw maansei gayna pat the. Mi kumhmei tei chaengzaylou nimei twmei hei Ravguangc ruina Moses tei kapouhpui tuang the. Moses ruina swnina swpui tuang ram mak khe, kum chaki Ravguangc ruina kati hei kadauh paloupui tuang the. Aniu mi khuay zauc pui thei, Moses tw bammeipu hei tukumhmeipu cho tw e thei, tau hei Number 12 tuang 3 khou, Mousi niamhmeipu e, kandih khou lungcpatmei kapumma pang khou niamh liangmeipu e twna kum sa e. Niamh liangmeipu kiu thow cho, mi tuang baanv kandih khou tw e thei thu Moses hei niamh liangmeipu the tw e. Kumhmeipu tei ruina Israelmei 603,550 ti hei zay patpui tuang the. Kumna tau ntumei baihbaihmei kazauh e thei thu gay nganvmei tuang ni the. Heikumhmei ta tei chaengzaylou nimeipu twmei hei niamh liangmeipu, kandih khou niamh liangmeipu ta Ravguangc ruina chu swmei tuang the. Moses hei thow cho tw e thei, kati hei thingbang mei chuangc bammei khou ta ruina Ravguangc ruina kauloupui tuang the. Moses ruina hei thingbang tei chuangc bammei ganv khou, tabui kumhmei tuang cho twna guang the, guangmei ganv tei nang phay thuap tei lat pat ro twna Ravguangc ruina kum sa the, kaphay thuap tei lat pat the. Kumna Ravguangc ruina kata kauloupui tuang the, kachuloupui tuang the. Kumna kamei hei Ravguangc ruina kauloumei maansei the. Kumlana kamei hei tingkum Egypt khou ta ruina thau lana zay pat lana Red Sea kan patmei tang tei tingkum 40 hei Israelmei guay ta chaengzayloumeipu the. Kamei hei Israelmei tuang founder, kaniw tuang nation tuang founder daihmei the. Kamei rui na Israelmei nunc hei Egypt khou bang swna bam gaymei khou tei rui na, kaniw ta tei chaengzaylou lana, Promised Land, Ravguangc rui na nrianloumei kandih khou tei tiigualoumeipu e. Kumna kamei hei Ten Commandment, latdanv ruh tei, Sinai ching khou rui na laatowmei tuang the. Kumna kamei hei prophet the, khatnina latryan, latdanv tiiloumeipu the twmei aniu meic gaymei thayna bam e. Kumna Aaron ta bammeipu thu takumh pu cho tw e thei, kamei hei Moses suang thu ganvdaihmei kachai bung the. Kumlana Miriam tw bammeipu e, heipui e thow cho tw e thei, kamei hei ni Moses suang ganvdaihmei kachai lu the twmei aniu kumna thay e. Kumna kanei ta Moses ta tei nkhavlou khang Ravguangc rui nuhlou pi tuang the. Kumna kaniw hei Ravguangc rui na chaengzaylou tina Israelmei nunc guay ta makou ta bammei tuang the twmei aniu kaniw tuang pary khou tei kumna thay the. Kumna sei tuang hei Moses tuang lam khou katinna kha aniu kathay khou tu tuang e. Kummei zaki Number tw bammei, Singchak tw bammei hei thukmei thu ai rui na zauc pumei ganv khou key verse tw khou ni nthuk liangmei verse hei Number 14 tuang 12 the twmei kumna laalou e. Mi kiu thu theihmei khatni ringcthaumei twmei hei kumna mi tuang book khou hei kumna hylou e. Israelmei guay hei latpiu makmei nunc guay tei, Ravguangc ta nswn rauna bammei guay tei thei ngam kan the. Kummei zat tiki Number 14 tuang 6 khou tei zauc pui the, Joshua khatni Caleb kanei na kha ring the twna kum sa e. Hei nei na kha Kanan kandih khou tei gut pi tuang the. Maansei gaymei thu thei ngam kan the twmei hei mi khou hei kumna how e. Kummei zaeng khou rui sei tuang thukmei tuang latdanv thu faithful twmei hei thukmei the. Arammei lat khou si thu hylou mak khe mi lat hei. Kummei zaki sarammei lat khou New King James khou ta He is faithful twna sa bammei hei Ravguangc rui sa tuang the. Nang tei hei, atei hei ni, nang hei lwmnuhmei e, lwmnuh makmei e twmei hei Ravguangc rui na thayna bammei tuang the. Nang ta kiu ni Moses ta samei kumna kamei thu lwmnuhmeipu de, kandihmei guay ta chaengzaylou khang lwmnuhmeipu de twmei Ravguangc rui na sabiumei maansei ni, sabiu makmei maansei cho. Number 12 tuang 7 khou tei ai pou kailou dat ni e. Ai rui abangc Mousi khou sa dat khou thu, mi tei hamh the, kamei rui Israelmei guay ta zauh khang ai rui kakhou tiilou kanmei tuang the, twna kum sa e. Maansei baihbaihmei ta thu mang khou rui, kumna thei vision khou rui na kachu e ta, Ravguangc rui. Kummei cho ki Moses ta kachumei thiak khou bailat lat the. Maansei khatna ta sini kata kumna kachu mak khe, mi kiu thu face to face. Ravguangc zauc le zauc kumna Moses thu kachu tuang ni the. Sinai ching khou ta. Kumna Moses ta kachumei thiak e thu bailat lat the twna kumna salou e. New Testament khou ni zauc pu e thei Moses hei lwmnuhmeipu the twna kumna hylou e. Hebrew 3 tuang, Hebrew 3 tuang khou tei aniu zauc khou 2 khou ta kumna salou e. Mousi hei kakhou tiiloumei taanv tei lwmnuhmei swna Ravguangc kai khou taanc kanmei kumcna, Jisu ni mi kakhou tiiloumei taanv tei Ravguangc khang lwmnuhmei swna talou kan the. Verse 5 khou tei ni zauc khou, Mousi hei Ravguangc kaikhunc kapwm khou lwmnuhmei tamthiumei swna, thei thangc Ravguangc rui sa nimei sameipu e. Kumna salou e. Moses tw bammeipu hei biuhmei, lwmnuhmei, Ravguangc hu khou nchumhmeipu the twmei aniu mi khou pou pui the how e. Kumna Hebrew khou ni sa e, khatnina tau hei Number khou ni 12 tuang 7 khou tei kum salou e. Kumna Ravguangc hei ni lwmnuhmeipu the twmei hei reymei John, reymei chithi John 1 tuang 9 khou tei aniu zauc pui the, God is faithful. Ravguangc hei ni lwmnuhmeipu the, aniu tuang paap guay kamei ruina kuaklou the. Jisu Khrista hei ni lwmnuhmeipu the, kalam thu kapu ruina kata theih khang si mi tuang mbaanv kandih khou ndiu guangmei tei kamei taanchuina talou the, faithful swna Jisu Khrista hei ni kapu latdiu piuna kumna taanchuina taloumeipu the. Kumpui zaeng rui, aniu mathiuna hei ni lwmnuhmei swna bam dai twmei hei nthukmei the. Ai hei arana ta sini lwm bam dai. Nang kaipui rui nang ta lwm bam dai, nang kaipu rui nang ta lwm bam dai, nang pui nang pu rui nang ta lwm bam dai, khatni nang nac nunc rui nang ta lwm bam dai twmei nthukmei the. Kumpui zaeng khou ruina sei hei, Moses kumhmei kung hakmei tuang condition the. Egypt khou tei Israelmei nunc guay ta chaengzay pat nimei ganv khou tei ni tii pat mu si siang Pharaoh guangc ta rui, kummei ki Moses tei akhaenglouna kamei nkhwan dat dat lana guangc rui nuhloumei ganv khou tei kumna zay patpui tuang the. Zay patmei ganv khou tei Red Sea kan parap twmei ganv khou ni tabui kum bo. Tiki Moses tei hei nsun raumei hei gayna nai the. Mi khou aniu zauc pui the. Singcha 14 tuang 27 khou tei kumna salou the. Mi meic gay makmei, meic guay hei asan tingsaeng a aruh khou pian makna sa bam ni hei na cho? Kaniw tuang pian makmei lasa ai nking lialak khe. Ringhpouc ruina mi hei sapui tuang the. Kumlana verse 29 khou tei ni zauc kai pui the. Nangniw theic puni the, kumna nangniw tuang theihmei pumc mi tazik ramv khou hei ganv padik puni the. Kalam thu nangniw aruh khou pian makmei lasa rana sa the. Nangniw tingkum 200mei gaanv khatna sini mi kandih khou hei gut ni tuang hamh the. Ravguangc rui thu promised land thangc tei nduangc tat khang Moses ta kadauhlou pi tuang the. Kumna kamei rui na maansei lak charuk mbu ti hei nduangc patmei ganv khou tei Ravguangc rui na pian mak khe. Kalam thu Ravguangc rui na kadauhloumei leader Moses tei hei nsun rau lana sw bam the. Kum tina Ravguangc rui na pian mak khe twna kumna sa e. Khou hei aniu zauc pui the, Miriam ta riaploumei, riapmei twmei ni Number 12 tuang khou tei aniu zauc pui the how e. Ravguangc rui na kadauhloumei Moses tei hei, khatnina niamh liangmei Moses tei hei Ravguangc rui na kadauh patlou the, kumna chaengzaylou the. Kummei zat ki kaniw hei tuzaeng khang ni tiilou de, pheybaanv khang ni Ravguangc rui tiilou de, kummei zat ki kaniw hei pian makmei rui na padik the. Kum pumei ganv khou tabui tuang pat kan tha, Miriam kanei Aaron khou 12 tuang 1 khou rui na 4 tei zauc pui the. Mousi Kusmei ta kau e, kum tina Miriam lev Aaron rui Mousi ta sa kasina sa the, kanei rui sa the, Mousi khou na ringhpouc rui kachulou tu dina cho? Anei khou ni kachu tu hamhna cho? Kanei rui sa bammei tei ringhpouc sw the. Mousi niamhmeipu e, kandih khou lungc patmei kapumma pang khou niamh liangmeipu e. Thay mak dak khou ringhpouc rui Mousi, Aron khatni Miriam khou sa the, Nangniw ganv thumh atuang pheykai khou patmei ta ai kahaw e. Kaniw mi khou tei pat the, kumna ringhpouc muang tiangc khou kaina pheykai, kaimun khou dingna, Aron, Miriam, twna kau the, kanei tagut the. Khoutei ringhpouc rui sa the, Ai rui ntaw sa nimei hei nking o, nangniw pangc khou muhzwng nunc hei nai bammei dau, kaniw khou ndauh man khou lialou e khatni mang khou kachulou e. Kumlana kalau pou kamei ta kumna Moses khou thu face to face zauc le zauc, kumna kachu pi tuang ni the twna kumna sa e. Kumna ringhpouc ruina Moses kanei, Moses ramh makmei kachai bungc Aron khatni Miriam ta tei pian mak khe, kummei zaeng khou rui tabui tuang kalung puam the tu e. Verse 9 khou tei 12 tuang chakiu khou tei, ringhpouc rui kanei ta lung puam the, kumna kamei tat pat kan the. Muang tei pheykai mpatlou kan pwkhou, Miriam gi meipingmei phaanziu kadingna khou kapumc pum liksik pat the, kumna mi tei gun kumna mphuan phum the. Kumna Aron Miriam biak karih pat pwkhou, mi ravpuat tei pat bammei ta how lana twna kum sa e. Aron rui Mousi khou sa the, Poubauhmei, anei tuang mpangmei paap zaeng rui mi kangchap hei anei ruc khou tikeylou rio. Kumna Moses khou sa dat the, kumna Moses ruina huayney dat the. Huayney datmei ganv khou tei gay dat kan tuang the. Mi kiu thu 12 khou tei, kata hei tei pakri akhat tungamna theina puanc patmei nga sana kumlou rio. Kumna Mousi rui ringhpouc khou kau thau the, He Ravguangc, ata tigaylou o, kata tigaylou o. Kumna Moses thu kata siang bammei, kata nsun rau bammei khang nganvna huayneylou pwkhou Ravguangc ruina healing swlou dat kan the. Mi hei Moses khou pakanmei tuang pary tei aniu mi khuay how the. Aniu home crusade swna bammei hei, aniu ta sw nthanna bammei tuang the. Sei thu sw ni sw nthanlou kan the, kuang ni kuanglou kan the. Kumna pastor, deacons nunc, kumna kan the men, women, youth, Sunday school tuang leader guay ta aniu ni nrau nimei tei thu nai ding the. Heikumhmei guay tei Ravguangc ruina pian mak ge, kamei ruina aniu ta punishment tiilou e, aniu ta riaplou e, aniu ryanramei khou kailou the, aniu lunghlaic guangna the. Kumna Israelmei nunc ti hei Ravguangc ruina pian mak khe, kumna kaniw hei kamut kamaimei khou tei kumna kai kan the. Meic pingmei tuang e. Kumpui zaeng khou ruina aniu church sei Ravguangc ruina nzianlou the, hei di kam khan nzianlou the. Sei Ravguangc ruina tithayloumei tei aina khanungc tei ni salou kan the. Home crusade swmei ganv khou Seitaan nunc hei pak ta kan tuang. Crusader nunc guang mak khou rui sini kaniw hei ping a kumna pak ta kanmei tei lialou e na. Sw nthanlou tangmei tang tei aniu ruina Seitaan tei kau guang dat ren se. Kau guang dat the, aniu le bam cham dat the, Seitaan nunc le twna kumna bam cham dat the. Aniu hei nsun raumei rui padik khe, Ravguangc ruina pian makmei rui padik the. Mi hei tabui kum bo tiki si kamei tuang paap the. Nsun raumei twmei neih khatna sini aniu nsun rau nuh mak khe. Nang ni the, ai ni the, meic gaymei the. Kaniw Kanan kandih guang tangc mak kanmei tei tabui zaeng khou rui cho tu the, Ravguangc ta nsun rau the, Moses ta nsun rau the. Kummei zaeng khou rui kaniw hei chaeng khou zaeng neih khatna tat nimei tuang chaeng tei kaniw ta tei tingkum khat ti tatlou the tu e. Zaeng riakdeina tat nimei tei tingkum riakdei tana kaniw hei thei ngam kanmei tuang the. Kummei zaeng khou rui arammei tuang church hei thu Ravguangc rui na pianloumei, Ravguangc rui na chwnmei, phu thaymei church member nunc sw khang sei khou rui na thau lana aniu hei nsun raumei twmei khat sini nai dat lang nin the, pian thay nin the. Ravguangc rui na gay khang nang tei hei kasiamhlou pi tuang ni the. Kakhou kakhou tiilou kanmei tei Moses rui na taanc suina talou the, Jisu Khrista rui ni kathau tei taanc suina talou the, thuy thik twlou the. Hei tei promised land, tingkauh kandih khou tei aniu ta guang khang kaulou pi tuang the. Sa e home crusade swna bam hei ni, ringh bam lam khou thowkumhmei ringh bam mak ka the ni, kumna counselling swloumei ni nai ding the. Kumna thowkumhmei nthan makmei ta tu tuna bam khwan ni the ni, kumna mi tei ni swn thanlou the. Lungning khou, latsa lusuan khou, taanv rui khou nthuih makmei khailiak lam sa naimei guay tei ni Ravguangc rui na swn thanlou the. Mi hei Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei rui swlou tuang khe, nang rui ai rui ramh mak khe. Mi thu arammei Emmanuel Baptist Church khou Ravguangc rui na charynmei tandaihmei taloumei ki home crusade hei the. Nang kai khou guang tang tuang the Ravguangc rui. Nang kai khou guang tang lana Ravguangc tuang lat tei muhzwng nunc guay rui, Ravguangc latdinhmei nunc guay rui na salou tangpui tuang the. Adih kamv kha gay kan thu cho, nang ta hei dih kamv kha Ravguangc rui na nzianna talou the twmei aniu meic gaymei thay the. Moses hei lwmnuhmei maansei swna chaengzayloumei tuang the. Egypt kandih bangc sw bammei, paap rui na padikmei bangc swna bammei paap kandih khou tei rui aniu tei hei, Moses rui na Israelmei ta chaengzay paloupui tuang the. Kanan kandih tang khang swpui tuang the, ki maansei gaymei thu thei kan the, Caleb kanei tau hei Joshua na kha ring the twmei tei kumna Bible khou ni hylou the. Khou a, ruhna, Singchak 14 tuang, 38 khou, Guanramhmei 12 pang khou, Nun na mpouh Joshua le, Jephune na mpouh Caleb na ring bam du the twna kum sa, meic gaymei thu thei ngam pary kan e se. Tabui zaeng khou rui tu e the, Ravguangc ta kaniw pian mak khe, kumna Ravguangc rui na samloumei leader ta tei pian makpui zaeng khou rui kaniw hei kumna chaengkui khou thei ngam kan tuang the. Kummei zaeng khou sa e home crusade khou rui na aniu tei kau paloupui tuang the. Tingkauh kandih tang khang, Emmanuel Baptist Church rui na tingkauh kandih tang khang aniu tei kau paloupui tuang ni the. Kummei zaeng khou rui aniu thu, Ravguangc ta nsun raupui tuang maeng a, khatnina pastor, deacon nunc guay ta, khatnina aniu tuang fellowship nunc tuang leaders nunc guay ta nsun raupui tuang maeng a, aniu thu neihla zaeng gayna taranmei ni the. Ravguangc rui nang ta hei dih kamv kha nzianlou the. Kummei tuang phuamling gaymei Ravguangc rui na tiilou bammei aniu pian thayna, kumna aniu chaeng kamv hei tat pui the thu, suai mak nga aniu ni tingkauh ta ngam pary. Ram Emmanuel Baptist Church tuang kaikhunc kathuic, members kathuic hei mei kuam kai dat nimei nai dat ni tuang ram khe, aniu tingkauh ta ngam pary puni the. Sei khou rui na aniu latryan swna, aniu decision loulouna, ai nsun rau dat lak khe, Ravguangc ta nsun rau lak e, leader nunc guay ta nsun rau lak e twmei aniu ni promise sw lana, kumna tingkauh kandih tei ta khang sw nin the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho.